Dó fadó, ní sam, tá má siúr an os, bhí banfrint all in an. Agus bhí si ina cúnaí I gusla mór mílteach le hain. Ach, ba banfrint a cúil a bhí inte. Ar a cárde eice. Frige, mise an banfrintsa. Agus bhí man an cána. Agus bhí man an crónán go má freisin. A bhaid in na deach le fuinneog go PVC. Bear leat a fartaí don dousa dearnach bris na dead. Agus ba ise an tain duine nach ar aon duine eice le tuairt léig na dibs.